Ардах кэнниттэн айылҕа иһийэр. Арай, маһы хамсаттахха ыраас наммаҕынан ыһар. Чыычаахтар чуҥкуран, чырып-ырып ырыаларын тохтотон, күн тыгарын күүтэллэр, кустук оонньуурун кэтэһэллэр. Ардах кэнниттэн айылҕа иһийэр. Ол аата өҥ дьыл бэлиэтэ, алааспар аа-дьуо хаамсар ынахтар, сыл тахсар, солко күөх оттору үүнэр, Сүөһүлэр муннуларынан айылҕа сиик сызын ылан, абылыыр наҕыл көрүҥүттэн бэйэлэрин эҕэрдэлэһэн маҥырхаллар, ардах кэнниттэн айылҕа иһийэр.